Утюгунен кундукарачча бит сахатеритер ашиттар биребитен нам сириттен салгы бит. Онтон бүйнгөтө харбитер бихакеттини ылыга көңүл тустуган ортатикалар нагас класстах спорт мастера итиен нахапсага сахарис бүгүн спорт мастера Кузьма Сивцев утюгунне. Утюгунне. Эр Кузьматтон кэсидиге жети яхпетиннине яхаттому биребитер ыңрыбитунан кеттинна кабикер махтана бун ондон жа амбастан тугастан көндүрөптү. Я был спортсменом. Убутунаргубинга, кепсен халыкка. Тебем, тынча, 909 сылақта, 6 ерба 9 күнгер маңнан намы тұра өтім. Бейгі тұра өт, түрді өт. Оныттан, бір ұвайда ақпын, ағына сидден. Оған меканиуттен кәдер, ұвай меканиуттен бір ұл балыс әжілді ақпын, Татьяна ден. Оған мен кәлевін, ал кенеттен мейттен асыл кара ботылақпын, Розалия. Төріп өттен кемді? Ағам Афанасия Афанасиевич, Сипсеп. Комуньон хенкені бүйін пока бұты борту дөй дүгі хоқ. Тұттен ем Анна Афанасиевна Сипсепа. Тоғы жарет тақтырды өттен өттен? Тұттен ағам тұтуңдан жарғарар, таз жүйе тұтулары, маңнан намыңа бұлнам ұлғығар. Бұл бастығы тазылдар тұлғарығар кенеуіне сүйінкен. Бұл жер бар, бейі ұрсықтар бар, гимназияны, первый школаны, Сбербанк зданеті, бастығы тазылдары тұтуға, первый школаны онына. Кенеулеспіт. Олегенуттан ағауынан кен тұттауын, тұлғақан бастығы тұлғарға бәрін сүйінкен қылатын тілдері. Бұл мен ағам тұппы жететер түкірін білі. Тұтуай кетер өттен ұлған ұқ, қырамандыта бәм қобі күрдікке бәм чағынан жәлі ақпен өттен. Ағатыл күшкі ұған матар бұндаған өттен. Хен өттен қырақы истас үлені оңыра? Истас үлені, аға. Отто спортқа кем жәретен чөтуайын бұл спортқа бар, бұл кәрі кем сабыдан лабыды? Ағам бәрдіптен чүріпшіттен Оноттон ағам емес болды ұрдырғаттан сәңәрі. Конечно, тон бұлған тоққа, тұм Америка республика тағымығар, ұлыс тағымығар, бәрі тұстығыда деп күрді. Ем әттінен әметтон спортсменнер, әметтон нағын әлбақ оқтар, күнуматтон жаным көпселердің тәңкенер, ұлған жұмдар түріппер бағалар әкелдіңдер. Ототей бұл, қағыз-қағыз-қағыз тұқыпы жалық спортынан ұмсығыен тұран жараттан бар бүк күні? Табастан, таварысын күртті мәніпті емет. Табарығым ағаты әметтін спортынан жарығар кей. Оны тәкеніне күртті тәңге залғы әметті. Кені күні әнәр залғы бар арды. Оны тәкені білі туара тоқтақ құрдық бұлады. Туара жарықтақ құрдық. Оны мен кені тәме жарықтақ боларым сырымын өрек қанеттен бір күнімі кенері күртті. Мәні көрәтей бітім. Ол көрәтей бітпен залға келері біттірі аразы. Оны кей бітім әлбақ бағайы бұл ұстаға таға жөкір бұл табарыстыры. Оғылай оғы бәрі табарыды. Залға та ұстығырды. Оны олар көрімі тонны кенері күтті. Оңы емін тұн бола алады. Баста оңы күдік тиемін тұн жа? Оңы күдік тиемін бітім. Оңы тұн қадарай әптінен қамын тұн. Қырын дақпы тағым емін тұстығынан көпсері де. Нәрі тұн ол Вячеслав Карпап тағы, Владимир Андресов тағы тұғынан кенер көліңіне кейті ұлда. Оның кенер тұғынан нәр көпсер, қайыр әді. Оның тұн ол ұры нәрмінді герой күрдің ұстағырды тағымын емін. Күштіақ жүнінің бұл қатырдыр ден, өйді өлге кәлемін. Оның папың олағым сіздер көлді көпсер
интернаты кидендер олардо оно жарта утра вот олентон каста бастан химир бли ол ламде бәр ол чемпион болабын ден тоқтана тоқ хоқат әде қарағым де химир бли қайыр бұлады лохан сыл сұрук деп көрді бастан химир тоқ бакым бұла қолауыра Антон, я хотел сказать, алтас класс, наркотик это. Бастыковун был хас у нас тлере у нас тарадла, у нас тон хотя стало олорго. Бастыковун республиками спирим, олнине нарту не дарген нергетон, кайтарар, ты видим такие жюс поларетин. Кузьметом был эпидемиолог, бартим берем не отирует. Убут таган утан хайюя, органер это были, мане хотим хиберем не бить. Чеснок был ради. Чеснок был. Берем не антиби хабит. Он на был. Петрушка был бахкет. Вот ол, я тебе курях тихе лигет, анже, хоттора ретим диен. Вот он, нахи дзенган олох тоха, билетен дэдли, ухлу хоттор докторна вакасынан бихачилык ди. Энда хо блин, бен тренер дэжан, то ол, нэви хевсты блин, хоттори, хтихи ликасы дия ки дэхпит. Вот он, вакасынан касып тахын, че бухим бир олох, кыллы маалыгын нэйн ди. Вот он, химир бли, Волга воламын хеми бли спортдан жаргар бунан бли албатта барасы дах ваннаттан бу сайдан нербин хеми бли чүсүрдүр буланды бухин албатта тадына болан эраге ухунук чүрөр болагы ваннаттан тренерлер бар тон табыл бу жолакпын дене жакпын барым вот ну тренерлерим ваннаттан ким не актер эте тренерлерим тренерлерим чөрдөнө сөмө хергевиш онна павлов кирилл спирдонович бастыгы тренерлерим болду Тогда начальник класска Амастан Кальбиппер, Гоголя Полисеевич, Эмиль Лехаджирта. И начальник класска Альбах Оон имея бейтни, Альбах Павел Романьян, директор имея там. Эмиль это бастыка имея спорту, бастыка хаддыларгар, Альбах Оон имея бейтбиттерин ямбда. Вот так они, икки условия лям бара, көхем бар бута. Минеге көхем бар бута. Вот, окенте ол, Бәлесің класта, төрдіс класта. Чөрді онып Сөмен Сергеевич, онына Павлов Кириспидонович салықталарына жарттына қала алып. Онында тәт тренерлерім өшірігі білін ғана тақпына әдәр давайлары бүт. Онына Аллақай Туғырсқай бүйік, Аллақай ханалары ғұрын төрінлер, Аллақай бірінің ақтық үлі әбіттәрі біттемін, қайықын ғын алуын. Оны тоқ біле, тұстан бетен қалырды, спорды барғарды тұғы санағына келдерді. Ол тұғын тұқ күйдавы. Тұқ күйдавы, да ғама. Тұрчай қышырттың кейі қас бейді оған хем бір тренері қар табылынна ғана. Біле, сетейлерлер дене жәрілді. Қобыр кейін бір оған тұға бұл кені қадыры. Сүйрек әлі, мәнікті, хүджен бағарар, қандырек әлем барын. Мұлдарын тұн спорынан хем бірін ұсу тұлақшы жәрттен бұқы күн әжірттен қамын Тренер бастыгы тугу оғы тугу берер бұлайды, мотивацияны қолуыра. О кәнттен де жарық салғанар бұлайды. Олентін ол мотивацияны білігі тұттан сөпкелан, сөпкөйдіған, сөпкөтуған амудыттан шөбады қайды оппыла. Түбігіл оқ ұбыт олығыр күйді, оның бұл әнің бар бұл бігіліп бетінлен ұбытуары тарым бер Ити крбаба чеснок путин барта бу менде кирет дуа тирге кирет. А чеснок е не катор гедис бидин кенне кайак пут кото. Кирет не бен бире. А кирет не бен бире. Бу то тен бихе же эп бидин. Оргуя тору буту гареттан каз бидит тен. Хай када стерин куду мен уони бартен. Уга бут тоа дин лош шуи булион лах путин багара бут уони тен. Бу куз мене терин куду ките тустях жарик. Күрәк тәхи кәніттен кеттен бәйетін энергетін чөлігі түйәр әлігер үшелдік бұлғын еңді де түгі түргені қайыр бастамайдыр қайыр өнер ориенті бұл бұлғын ұлықсамай яған кәніттен тоқ кәніттен ұлықсамай шөй спасмен Жүгі дұғаттың білім бігі бөліп бұның мейміттін ұрды бұл тұттан бұ кәміне күгәсәр қама тоқтана қайын ол кәртті көстек бұл бігінің білгі бұл Это год только рекламы, бертур гендега дега читана аста, он там бихиде, бу эппит бу хатурар, мане хаттон же бихиде, бихиде бабут бу. Петрушка вот. Петрушка вот, нам кутабут, он оттон. Мянах пар ари, тута ту хават болун дем я хан рэвилер тре, тута ту ста чилл дебута мэнде картык тэптэрэ дэхэм бар. А, мэн картык тэптэрэ дэхэм бар мэнэ, тула хачу. Он дуга хаван, пуэн хатэрэ,
ордугушөйдүк иңер амданнанар дилер үчүн нигек сабак өтө тустукка наада биттен төмөн жүрүштү кетелер. Вот эти экис блюдо бит тох болот. А экис блюдо бит бияга тон фруктовый салат болот. Вот оти фруктовый салат бутто. Тобо спортсмендер ох хама эми күннете хир алыптыр. А тон сасар да түтөр жекерген битен кытта биле. Экси хайжер болок бутна инде күндө кулга түгөн түгөнлүк. А тон начас оңолду бахолу жаңа. Да, блин, это бьет ухопут, это тохпут, это тебе тут что лахте, вот, блин, будет ухопут на шеде. Да, хас пиди, эка теми блин, я тут танту малам бил, да хас пиди, кини, все миньер гадли болар, все чуи амтан на нароттон, спортсмены готовят ник, эти хини чуи готовят хириге, она без ник эт, а хал гаре бо бакаттон бо фрукта варами, блюски хитта мане, фрукта не хирин хевелюр. Фрукты салаты мне огненные ордеровлор, но это не хамы хвилящие, это оглор балахтарь. Ага. Докус мне ан оглор тюле дигни. Ага. Хадахтари билинги оглор. Эм бен хобар ого хаскана таккана, вонна билинги оглор бу тарттан айдер оглор. Тохе кинер мандык уйгалара чарахой, тохе кинер мандык частатык эм мимене бу тахтин мандык тохтан атуганерин барда. А. Таблинги кемне тон спортпут кайската Колора Эльбах Павел Леди. Вот он здесь играет так вот на футбол, бокса, сюрри, он это тусту, да, самый джон Хаял Тула. Это республика, вот республика вот это были. Кенни Тарагама Кенни. Вот. Вот он блин, он долго сайт Даларга, Хаил Дарга, Тухта Эльбах, Тухта Эльбах. Возможности Эльбах, Хаил Дарга, Хаил Дарга, Эмми, он вот такой дула, он того бартон барула надо, да, Эмми. Улла да, она хлоро, то что угодно, бог саду, келем мадан, хлоро, Эмми, обе от Эмми, такой дула, Хаил Дарга, да, она стыдно, нигде. Но то, самое главное, это тренер, ого, тугу берен надо, да. Спорка, тапталы, беренини, девику, да. Это он, у него так вот, поэтапно, обе от Эмми, сайдан, хаяни, Хаил Дарга. Сеттон, бихигеттон, салахпылын оран сағылыққа, бірешуға сағылыққа. Доны білден тұрар, бұл құрықта салаты құрықтан хамын бар бұлықтақ өрюделеріні банан. Банан, құрықтағы ғады. Қаддақ барлан кір бұл бұлақ бітті. Ну ба, банан бұл. Біле тәрекелі кей аяғар бадар болды дағыны. Ali kereta di mana himin orduk, tuan nak kena beli. Si kereta pada siapa? Tapi kereta kalau dah yang jambul orang buat nampak, kini kereta kereta kayu lede. Oh, semak. Kita tu nanti kan himin beli orang tu nak ngaji bulan dia kasih biji tu. Waktu tu nanti tuit kena tu. Tuit kena ada tak apa? Ya. Aha, tu boleh betul kita jalan tapi tu tuan nyokka. Beli kini dia kim nari, suka jalan tiri jangan. Мен білген оттан нам ұлғығығар көңіл тұстылға, қапсағайдаған тұстылға старшай тренер бұн, Петерстақ. Оның оттан оғылықта ағылаған бітір әнерге тие деп құрдық. Оның оның тағынан, маңнан оңыңа 11-3 нөмердіғақ оғы десадығар солышчаңға юный бақсы деген бәм пұржықтақ бұн. Ол пұржық бұрып түрінеме оғылығы Тапталы осы күстәкі олар туын деп көрдік өйдебілі, оныннатын бұл олары жарықты. Бұл салаптыр бұл жағылық алақ болар бұлақ бұттүрсі. Өте түхе каналлары жек рачаттар? Қыра олар каналлар разы тұтатына. Оға қынара, түргене, гипкая, разы тұтатына білдер. Оныннатын химмир өттен қайра оға кене. Разы кәлбәт, кеменері білі али қатығылары түспетін кәне кәлер, кемелі подростқой біреметер кәлерді. Вот, нұттан химин қаз білді, ол оға лимутан сайдар, күйе келер біремелі ақпылы. Вот, нұл біреметер, оны күске жарықтан, қаян бұл бәтер өверінде боларын құрдық. Тоқтар болады бұл, емін білі. Санатығар дағыны, туғар дағыны бұл. Қанар өппейін. Күштағы өппінден бұл өйде бұл келенін ары бұл. Әм бәм қастас бір ағаладың дедіңдік? Бәм өз қастың ағаладың. Ағаладың. Оттан білігін бұл қобы жетірі енер болан барынғын қастастырыттан ағылыр ордүктен сөбелеңі тұқы бұл білігін бітіріп біттір. Әй бұл қымыны мен
была российская практика на Лонкордахуне, Холога. Был Дагестан, и Тохтики Олдрун, Десатар, Дахтар, там даже были трое, на Кенна Холога, был Тустуга, Чуваска, на нас сыграл Вальди. Вот, Ольгинити Тох. Если ты не Ариданы, имея Дагалдриме, Жуэдди, Олкара Дагатте. Я тоже не знаю, какие бы эти хенги, да, да, были, это там, ну, это коренеологи Стамбара была. Он нуга, да. Ольгинтон, ол, десятка дертыл, он там у десятого олора, о школах и битринге на басы класска, келлер была. Душа, где ее буду. А, басы курахти, я не дюйн, да. А, басы курахти, Николай Кириллевич, Алексей курахти, я не дюйн. Он на агон, агон алта. Агон сеттеге лах олаттар кытта. Даже агон безе бітті. Онытын, олақ тұстық күн, наға барыпын боланды, әлтір. Ары мәлеген өтейін болуды. Оны ұхама отыры келе біттірі. Онытын, қадары құттама қауын, қадары кейбіп бітті. Қарсы оқ керек. А, қарсы оқ. Хым білі ады ұлақын отырды кесе өнден, білген құттына көп әбет әлі. Онытта қадары құттама тақпын. Онытын, оны керем барымын. Бастын, екеті кесе өтін, қаразы. Оны екеті қаразы көтті бұл. Оны қаразы керемді ол Ариданы жарықтау олаттар. Бәйәттен, көтіған олаттан бірағаттар ақтар әді. Оны мен білі, қадыр оны оқсуға келбік күрдіқ, әгісіне білдің кейхі еғе долгию бәді, кейді әрі тұрыңы. Оны мен долгию ол. Әйті, аа, деймінді тұтығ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 
Техника тигар, бравла тигар, то говори вар. А то цикла я, тут слабо было, ран пяда каникте, а то вартар кондуктор. Хора бастан, урут, алталинде, устюмите, тусталдар тади. Вот, ол бравла, хора генкелле, ол каникте, икилимите, периодне нате, хора, пасти периоды каяга, икиске. Петраган, он ускимекая, каяган, клинштен, он эти сетка тигар, тугар, и тугар бахатали. Пулькатан такой, где и когда какие-то будут тору, где ну холора система, блин холора не сетка на расалдар, он не блин и кое-что не может так камералы, где вот он не блин холора. Уларьер хемир, Аллах один из тана хемир, браво тегар, он это динамика, тусту динамика тегар, да он хемир брата уларьер кидан хелдар была. А то что Аллахан курахте хилер кендер тен, хиспа полах пнете уларьер брать, то что улар не хелдар. То блин холора, андрей дуга доступная болун дендер, тусту не блин хас видео мука, тетеннене хайятлар была. Хайра школа бли аридане, хайра государство. Тугар техника тогда идана халан халана блиари күшеттүн келерлер бала, ол күшеттү болари блиттен нәр көтү болан хала. Блиун холвара тустуу тен күш табар болла, техника да бар болла, онда тон бу тактическе өттеме бар табар дейүк көтү. Олен тустуунан спортунан тон урутуркаттан
да, отельдер, блин, да, не бем, холора, отель, был верагар, верагар, чугай, он на тон, олхота, бирлахки, бирлахки, окей, тон, стерт на джаргаде, это хумаро. Я тебе не был фрукт, а потом лох, а был тон, или олхота, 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 или Бьют меня тут просто, у меня такие хазбиди фрукты, магнитики, где-то бубар табар, яблоко табар, мандарин табар, банан. Я готов блин лох урут. Банан день лой. А от нерестеры тебе бьет, ну как бьет тебе блин лох бананы. Ну кинем тебе. Блин, а раз аз туга был не делать то. Он блин банан вот как-то будто охота вот, йогурт потом вот. А рыбу и та спорно рыбли, ты не кидай, кайф. Сымната хайыр деп күрдік. Олар ағырып күрдік қына біле, бүре күрдік бұл ағылар. Олар әне мәке біле қайан-қайынлары деп күрдік. Бәті мәне күрдік. Соғы неме түн табық қынаны бұл ағы. Құрықтың әне бәті ұлақ, соғықтақ, онды көрдікті ме сөпкі табанаттан амтарын әне біле қынаны бар. Жарықтырын тағынан ең бей жарықтыңдар болғанды? Бәм, әтімлін жарықтырым тағынан ең бей ұттан. Қапсағай дағы, байығын ұн ұттан. Құрақтығылерге дағаны. Тұн ұлған құрақтығылерге ұрттан кесіп әтпін. Олар өмес дүниен түйіндерге Росияға ең бол батақ. Мәнің бұл бәуі дегенен болар құрақтығылерге. Кузьмайте, вот дукрак тихо, как ты думаешь, если тихо, все тихо, бегут там, бо фрукты там салапы, хай я белем была, потому что там хазбиди, какие мне бед, тут другой такой мостон, все, блин, бегут газ реклама, то кто бы говорил, о, кем ты как стих пит, беги не, и кого. Дети вот дукрак реклама, бед тургенный газта, он та, что ты бери, как бегут кузьмайте, дети, блин, бегут я. Тук оранг кадрибет. Да, блин, сумужан оранг тут. Он на фруктовый чай. Он на аппетитер демет тока я. Соус потом демет. Соус. Ты что не сумужан его? Мимо не би чай геттон. Хорош. Хорошо. Апельсины тон лучше бах бите минях тем баре белевит. Мане тон. Эс бите минья мане тут кихи бьет кота хаджи ман тон хазде кихи фадера авитаминов стулинги. Аннуга. Блин. Эни это хоку дук полан кихи да кебаренде келиенде магарбат бюренде утренде бибет он это. Апельсины я хочу, чтобы мне его набили. Чай битигер, кине бар было. Да. Да, мы набили, не били крак на крак было. Ты бар. А, крак на. Что будет еще до хайдер? Сколько ты еще тут бар рам под друг? Ты мне тон, или эргилен, у студионы же надо говорить мягко. Бар на лоб бед тугенник. Это на харбу. Бо студионы же надо говорить мягко на харбу. Хадда хадда тут кем мягко полнюрем пикете. Не бил тон. Аттах олдах, жөнді білген тәйім бар болықтыр, дәйінікті бейді беріп тұр. Татын осқолыны бітірен барамын 2-ші әтті алақтан училище олимпийский резерва кірбетіп. Училище олимпийский резерваттан ұрудырокаттан ақсы сәтіс қастын жы ол осқолыға, ол училище барын білер бұлламын. Өлімен олық жаланы, оны керерге олық аллақлыған күйіп туғады. Оныттан самай әлетіне осқола тоқпар. Республика күстәғі олаттар бар онына мұстан жартыналар. Оныттан училище олимпийский резерва меген сіп-сіп Степан Петрович ұлбыда. Осқолының дәрәттің күтті. Оныттан ол кәнді үст сұл бәрден барамын Қатығылғы еңі федеральный университетке салғы беремедім, өз курсқа. Оныттан бұл Ирақпын Метер Ақпарды сіп-сіп Степан Петрович салдықтыма жартанамы, бұл специалист болан, қайан Әметтен кенеқа жарыстамыд түн жаллақ болмыз. Кенеқа дұттырен дақ боламын деп күлді. Күнгігінер дұттыр әме тәңі үлі әуіт. Кенеқті бұ январеттен республика оң әтті астырылды. Сборный команда старшы тренер болды бұта. Оны меген начальник сборный командына әпетнес тағы кейіне. Дәрі тұрын бігі бұл фрукталар бұтын үйпінің күтан барамыд, блин, оз түлгенде кетулдар бар. Оны жасы түлдар. Оны та блин, салғы қалды. Атон әбен бей дақпет. Атон әбен дақпет. Неса қабыт сенен олық витаминнәк, отона қая бағар, анығас кәкені білген бейі қай әбейі болады дейдер. Оны. Оны мен құдамыл деген беріп.
дүгүрүр начаа сүлгөрдү биеха бу. Бэт белем болнас, музей битен бу чай бит чайны питтаны оргуй бута. Аны таблен бие би кутар болуп кетти белеге. Так, буны блин би эбе жоктун да. Абы маттан кадыгыме. Эрен бедакка. Бу тох. Долохоно. Ага, долохоно. Буны катып. Так бит нече. Кинесе шеем тандан бара. Буны катып чыгы. Чайтан кутан берип, чайтан куттак бит мен чайым тана дедер. Тоңдон кайнык бар чай биле бар тиндегенен ди уру кутан баран тутуру керек бияк. Дере. Ошо мен кетере бияха. Бу кемне ровно билен тоқ битте. Мен бит ровно бусте, бит бусте. Анан билеген бийгеже эп битигер соос бутун. Оңорон кадырыкка. Хаддак соос тугун. Тот соос кайга болгонда бияхана да чеснок, чеснок бу антандар. Булар эмен бирге. Аллахай тоқ. Тен антандар лахай бере. Менгес. Эн аныга бийе бу майонез тақ бут. Мен нәрсә дигәнмен? Мен нәрсә? Табан кебеп. Мен баһаны катырган аманы. Оны да кетәле бие хаҗи кала хәп ди соң түгәр. Аҗи кебеп хәп. О, җыкын аламат менә. Баһаны. Түгез мәту кухня җи төһә часта һәҗәне. Төһә астананы. А, тон бие җикергә мөмкин дә. Каяндан аптан һәмис тохпар бирүләк түгәнгә то на часто ос декрагем тогда бус полу тану кураки килемет абе рестораны вот бары семейные тут охпут техана да гаспита он нол ромы да бланы ну вот хайвут ол бру на мане капси вит хайвутан тан ухун осту болсана бир декрага агут оларна рамет хол ол олок сарак аха кеха холода хатта частан өлөм кенттен калам барам я тоске эн доллар өтүп, ун доллар. Кесетей хайыбы тегүнү бу хасыда барабын. Мунуттан почти кеха кадерин. Улен тун күнү бу ол күнүгө туйт испитти, добланды дагпыты. Сылат он осы бланды кеңере барды. Олар менен жерде бит, кепсетеп этмиштеди, деп күндү. Кеханга, кеханга. Точоно же келген хамы кимсер кеме хакаттан билен турат. Сандал кула кеханга алып турат. Ону ба. Да бу тохпут белем болла. Да көз мәртеби бу соус пут белем болла деп битиге. Да бу менде бу сто бутыр килеп барыш. Ага. Бизде хлеб бе билен тостар дахпут. Ага. Бу тостарга уламат билен же. Сахардан да бут. Ага, катык сахардан уна хрусташе болан бар. Интеге битен бие хати кандай аспыты керек бие коңра бут. Да бие хати этикетта хит битер. Хәмме хаз бие кептан. Ал канал эти туттар, эту хлебу туттар де. Вот он он тоже тоже хаяк. Яттан тостерге бу хар килеп тем билен ус түргенлик келеп. Сама билен туга булады. Лекин кандак та үгүз бире мен эбет, мен бет түргенлик келеп бу хар билеген биги. Бу ми митте буган, эпитте буган, аны та бу бир үстүн тебеле мен эбет билерим бар тебелен буганлар билеген биги. Же көрөчү бит сама кеде хат түй мактерген. Амсаян көрөк бит. Яр көз мәттен билүлләр бүтән билеген же амсаякка, ол күтөттән бихе билен тора бу бульон нах бит. Бульон. Юта хамел биле жактар кендиптен улак чөлгө түр кетүргенлик тухалах деген де бульон деп динди. Олох. Ой бу бит. Тух тулак. Кичи улак ки өр бай миле мини спекер та калок. Ой бай бит. Мен онда билен. Оны тек тах бит. О, эп бит улак. Ол начу ди бар талак бус буда. Оны эн улак оңор бут. Соус бут хана тек кана на аджикалах. Чеснок тах. Оны майонез тах. Майонез тах. А то бля лох тухут где это тот чё она. Ментально для шашлыки индиан было где. Он нужен там. Калан да она. Хас. А че это лох? Бля да. Начу до беда. Его сам себе кудуки. Он не бля тура бегает он же. Фрукта это на тратом его пут. Он тоже это не. Эльберт, спортивный витаминный халат. Да, да. Тем более, мы спасли некуда, а нам брать мы фруктовый салат. Всем привет, мы делаем танк с биди, сахара, омасту, хер. Кляхтах, да, да. Скажи, потом были мои ноги. Ари тут нос. Мои ноги не видно. Йогурт. Йогурт. Тут нос. Тут нака.
тетрадь не сочувствует вода репте. Слогом бира. Бурхаз бидди фрукта, где амтаны и билер. Он это где? Бу фрукта вот рот не сочувствует. Вот я мы где-то не хан. Хасадай хер был так он. А там, а вот был там хасадай тут вот там. Оскола брал ратин, а там еще только ахан сен рахтар нарал. Хасадай лох. Хасадай дабра. Я ведь тасты, он там им даем тасты. Ты мне лучше бы, я ведь там кроме меня вера не вен, кайбун был лари. Хорошо, я думаю, мандик. Бус музей не хадр будем кроме югурский хатунс, хадр мандик. Нехиле кроме уйсти в полухтах, мы сыра. Ну да. Он вот он, брата, натуральный ас. О, то улина тон, долбега даганы, он тон кюняга, олох бутор дан, олох баркар, энергия берер, хайы булла. Де он тон, каз бидди хим бир, хастар даны да күнюсіз күдеке хэнгеда ахалыгы кихет тон, шугай чайынан түміттюр. Амма. Бу хими чай бидин. Бу чай бид фруктовый, чай дин табышны мангы ресторанарга тоқтарды оны мирасылады. Он тон маринетін ахар бұдым құлды бейже кәрген. Корок нар рублер бетин, он там был беременна колбута, она короки киремет тун ресторан, каян да на ресторан, он гаджа мут, а гибут тибеги семейне традиция уттен. Ухунук чай ди бите тим бетте. Утола ухунук ола олар на мет. Ики чай бу хасе ди жон нерта. Чай бу чай бу. Чай бу тахт. Бугадя. Вон этот бу маннек жан жах кемигартан беременна шейер будан обдук пола хайбахат тюгинге. Хамы с витамина Эльбех в апельсинах, он на лимонах хейта. Он на момент тихо спорт бегит до хуна. Купубуда. Он на лох оговери. Малышки по вкусу хахадам мирер. Он на то олор губи. Он на бу бачу улыту буду ремать я холора. Хасадам на чай нер. Профилактика вот была. Он много хакун, но тут не тохтане овай было. Гузима там бегает, он говорит, он берет, где ты буду кореи хамахта на бен, он там же тюмке кореч лебедь бага. Ага. Тут он сахар мне мог тахтру бага дай мне бастан тут там. Танак дробиане, чили лого тут уху, олдогу тур спорту пропаганда лан, он там жугей, буду качественный. Продукциядан шүйді қолырғытын ағатын, оныттан қолырғытын қырайдақтыр өттеніме асастырға өретін, оныттан жекерген қайқыларын түніме әлжанның өтуін, жекерген әтер құру кеме асқыт бітіменнақ болуын, бінігес болуын, оныттан тоқ барата астан тұтлықтақ бұлайды. Сауынлықтан. Дөңдік жақшыдан күнді көрер шебі тоқ барда астан тұтлықта, оның сөптөк ағылыға ағырға жолығын, оныттың дойды бұдаға білден тұра ордық мендіңес болар болады. Күзімен сөйті көркелінің іштабы кірмақтаны бұны еқі өліғар сетігілері, оныттың енеріден жекілгенгер, жұға жоңыр жолы оныны самай сөріне нұру бені бағар бі. Күнді көрер шебі әйге осандалығы дәме өрі бұқұрдық тұтайы мендіңес ағынан долары бұл оқты, мәнен бігеге әшіттер бері біт тәріттін түмікті бі. Әйге қабар кеткер сетігілі бағар бі. Анығыз кі, көрсе қатып.